to fly, high like birds, as kids playing games in the sand. Vale, doncs aquest és un altre ball que també m'ha ensenyat els dijous a les classes del live d'aquest mes que hem fet, maig, pels alumnes del Big Bang. Vale, és un ball de la Neus que també hem fet en confinament, d'una cançó dels All Woods, sí, que és molt maca, Flying High, perdó, i és un ball que encara que tingui una A i una B, és super senzill de ballar, amb una música preciosa i que segur que tindrà molt èxit per la meva amiga Neus. Petonets, guapa. Som-hi, començarem, vale? És sincopat. Caminem, i un i dos, enrere, piquem, roc i creuem, i ara un quart, i una punta, volta de base, 1, 2, 3, punta, volta de base, 1, 2, 3, escap, roc davant, coaster step, roc davant, coaster step i les trepitjades de raïm que dic jo. 1, 2, 3, 4. Tornem a fer-lo. 1, 2, tornem a fer-lo. Caminem, i un i dos, enrere, dos, piquem, roc i creuem, 1, 2, 3, punta, volta, 2, 3, punta, volta, 2, 3, escap, roc davant, coaster step, roc davant, coaster step, i 1, 2, 3, 4. Va. La B. Les A's van dos seguides sempre, vale? I ara una B. Ajuntem i doble, i 1 i 2. El mateix. Ajuntem i doble, i 1 i 2. B baixa, obrim, tanquem i el jazzbox. 1, 2, 3, piquem. I tornem a fer el mateix. Obrim, i 1 i 2. Obrim, i 1 i 2, B baixa. I un jazzbox amb mitja volta. Jazzbox, 2, 3, piquem. Rock, step davant, triple step, mitja volta. El mateix. Rock, step, triple step, mitja volta i volta sencera. I 1, 2, piquem. Val? Això és la B. Tornem a fer-la. 5, 6, 7, 8, obro, tanco, i 1 i 2, obro, i 1 i 2, B baixa. I el jazzbox. 1, 2, 3, torno, i 1 i 2, i 3, i 4, 5, i 6, i 7, i 8, obro, i mitja volta. Jazzbox. I rock step, triple step, rock step, triple step, volta sencera, piquem. Ok. La seqüència seran dues A's i una B. El mateix aquí i el mateix allà. Tornarem. Dues A's, una B. I llavors la tercera seqüència és quan canvia. Estarem mirant a la paret de front. Farem dues A's on farem un restart. Vale? Quan fem el rock davant, coaster step, rock davant, coaster step i ve aquell trepitjament de raïm que dic jo, aquest no el fem. Tornarem a començar. I 1, 2, i 1 i 2. Vale? Ho farem dues vegades seguides. Dues A's sense aquest trepitjar. Llavors vindrà una altra A, que aquesta serà normal. Vindrà una B, i serà aquesta B la que tindrà un restart. Però la tindrem justament quan ja hem fet la volta. Hem fet el jazzbox de mitja volta. 1, 2, 3, 4. Ara vindria el rock davant. Doncs això no ho farem. Farem un restart i tornarem a fer una B sencera. Obrim, tanquem i girarem mitja volta el mateix. I aquí sí que farem rock davant, triple step, volta sencera, piquem. I la següent A és l'última. Ja serà al final. Que ja farem el mateix. Obrim, i 1 i 2, enrere, piquem. Però com aquí ja no dona temps més, farem rock, step, volta sencera. Ok? Espero que el disfruteu, les meves ho disfruten. Anem a ballar-lo. To fly, high like birds, as kids playing games in the sand. Thinking we were pilots without any fear, 'cause they
bright future and had many dreams as kids playing games in the sand. Dreaming of growing up. Trying to fly like birds as kids playing games in the sand. Remember that summer outside of town? We were young, free, just two of a kind. Rivers were rushing, green grass was growing, and us kissing out on its barn. That certain feeling that both of us had, knowing that our love will stay. Our story started a long time ago as kids playing games in the sand. Dreaming of growing up. Trying to fly like birds as kids playing games in the sand. As we get older, life goes by faster. We can't live like before. Now we're staying at home, looking back to that summer when we were making our plans. Trying to fly like birds as kids playing games in the sand. As kids playing games in the Molt bé, doncs com em vaig prometre, en quan tornés a fer classes l'ensenyaria i l'he ensenyat tot el mes passat de maig i avui em gravo el vídeo. Gràcies i ens veiem aviat. T'estimo. Trying to fly high like birds as kids playing games in the sand.